Hello, sopite. Tuni jong damsel in vai kon thei kit dingin akium in, tuni a hi chate ho toh vai kon khom ti ahin. Tu pet na hi chate ho jong chuti ahi pet lou ahi a chu, chate ho jong wan kah lah ahilou le, amaho jong kon khom ding ahilou le, lou mun a ga kimanchah khom ding, toh thei toh ding tia chu kahung doh u hin, nungah thum ho toh. Ama hi alen pen ahin. Ama hi alen pen, abana ama hi. Chi nungah neo pen nu, amit dup bet. Alipna lama jan pha a chu amit khuh khet hi. Chi ve ti. Lip ga hi chu na. Na lip jeh a chu na. Ka lip jeh a hi ti ta. Lim jeh a. Lim jeh a na. Tuni keiho hi laiya nungah thum kanei ho toh hin hung kimanchah khom diu hin. Anu hi hile alou thei lou a, mun khat na potdohna khat um jeh a chu ama jong hung thei talou. Chule chapa, pasal pa hi hile apute in langa mung den ta, eihe pha talou. Itile hung lhung ding ham kihelou hitan. Nungah thum ho toh hin vai kahung kon uvin. Ipi katoh doh diu ham, lou mun kalhun ho, kakimanchah dan ho chu in vet vet diu hi. Hung loi loi hon ta. Chi hi Tingkhu Boihat. Nang min ipi ham ga sei ti? Rachel. Nang la? Boihat. Hung loi ta. Nanao kai hon ta. Lou kilhung bep uva. Changmai kit kitep pai tauva. Hei ha. Ve ti lang, no, no, nang. Kit loi ta. Du am boi. Ga kit ti. Na mit khu vang chu bit um hi be. Na kha a um den ta. Ama hi lampon nu chu hi. Phat sia. Lunggim gilkel thaset pet umlou. Kihe he in. Lam lam in. Ama hi le Kung Fu Master. Stone Khumang. Khu khu hi ang ma. Ama hi le suhsa umlou lai kipei kol ji a ga kitat ji. Na no no. Nang ve ti. Nang na thanop na jong umlou lai kipei kol na. Nang ve ta. Nang min ipi ham? Kim Hoining. Kim Hoining. Nang min ngai phe ma. Ga kikit tet hon ti. Du am? Hiti chu i neh le tui dehset khat na hi chema kivel lou va. Khai le, kit chai ta. Tuni hi, naho thum hi na kigoi di chu. Ipi jong toh diu? Kati langa hampa lho di khujat uma. Ipi toh di ham na ga ti. Lai anjang lei lah hei lho diu chu. Hampa ho i bo diu. Nungah teni toh hi. Ipi ong boi. Lai chun um tang o nang. O, o teni na. Lai hi hampa bo di chu. Ajo teng le nang jong na hung lut di chu. Tou ta, tou ta, tou ta. He kati u, ne lu thu pai di ta chu phaten bol tang. Khul bet ta hi la, anjang ho jong hi. Lou kikap vah lou le thei ta lou. Tuni a hi nungah teni toh amani jong hi. Neocha ahi hon a pat a hi. Toh le tham ho, insung natoh ho, ahilou le neo neo kimanchah dan ho, numei in aga het ding dol ho hi. Hin kijilsah peh hin. Chate chu tonggim behseh na ahilou le, gihsa behseh, dopsah ahilou le, thibong bong a tohsah di chu ahipon. Numei dih dih chu phat khat le lekha sim u hen lang, ipi ti hinkho hin mang diu hijongle mihem in future di kihelou hi a chu toh le tham neo neo ho hi kithip chu ahile khonung tenga ahile amaho dinga hung phachom ding. Adam uva jinei pha hung hi uva jong le, achenna lhunna uva jong. Hitia chu mi sinmo hilou diu hi. Chea chu chate jong hi toh gihsa behseh hi diham. Agihsa behseh hi diham, akisuhkhah na thei u. Ajo le lhou vetpeh ding ahivanga. Insung natoh ho hile, ipi ho hile, kijilsah ding. Chi chu phapen hi. Hei, eini vang chu ong. Ama hin. Kiha dalhah behseh na ama nungah neonu hi. Na eitohsah thei ding nam kihe talou hi. Amit khu pom le lu toh ha. Hichu. Hampa bo ti chu a. Hei ha. Tuni hi na eitohsah thei le kilom kit te he ama hi. Tu cha e. Tu cha e. Chu khu ve ti namit khu. Namit khu ve o. Na ti am boi. Na eitohsah thei lou di phat na. A u nun kipom doh kit hite. Na thoh di ta. Boi han einin bot ta ti na. Ve ti lang. Ama hi alam lam jinu. Khatvei ga lam u. Na lel val di hin. Anjang kilhou doh che ho ahitai. Pah vah di ahitai. Apah jong um tai na boi ha chu chu. Ama hi alel ting jong le. Ga lam ji, ga lam u khatvei. Na tha kido na dingin. Hosanna, Hosanna, keh raha hai dil Hosanna. Kasa thu chu le ke. Changlong nge mo sat mang di kati le pamai. Anjang phung ho chu dam hut hut hing hut hut jing tauvin te ga kisuhtheng chu. Ana kilhou vah le bon tua hi aga kine pan de ta. Tua jong apah pan pan ta e. Anjang kadu seh seh toh. Chu apah pan te. Nisa hat toh kijen lheh. Hampa kipot chu nang thu nang thu e. Khat jong khun na lo boi. Laiya ka thil koi khu. I dam u le aga in lo va diu hitai sopite. Anjang hi kadu mong mong hi ken jong. Ana kilho doh vah thei jep lou jeh a chu ahin. Tua hi pah gam ahitan. Hung ga pai tan te. Hei ha, akidon teni jong. Ha, imut lhon dan dan chu aval behseh. Chan um hon di tam kiti a. Acha. Mangsi le vani imu lhon ham. Ma to hin ka pun hi. Na le lam. Lungsen, hei. Mu mu ti ham. U u to o. Ve ti, na mang u mai. Na mang u mai. O. Manga chu koi mu am. Oh no. O, o, ha hat to na. Na. Keinin ho ha, hu ha kati ho na. Lang ve ti boi. Ba. Ga ve ti lang. No, no. Be. Hei. Mai kiphit ta, mi soi. Pi chu ngol li vani ni imu pi ham. Hoi. Lai a tui um na chu la. Asa behseh jingin tui kithol thol na a la dangchim ti dangno ti um hi in. Changmai hi neh de. Neh de ham. Ngan chit le kilom e, ga kivel dan, chem ga lut dan jong chu. Aneo ho hi, ta pai ji, chan tha pai ji hi a. Alen ho khu, changmai alen behseh jong khu kichim pai a, kine jou ji lou. Chi aneo jat pa, hiti pa hi hile, changa jong, pum khat pum ni jong, bai ta a kine thei. Ne hon dong. Hoi hat kilo. Chi neo jat pa hi. Ngan chi jing ne. Kum masa ta ma jong ana kibol a. Atui behseh jeh a chu. Achi di la doh di kisan jong hiang lou hi la ana kine chai. Tukum chu atha a chi kihol kit na, kitu kit. Tui mong mong e. Tahbeh a kasei hi. Kei a hi jeh a kasei hi. Ngan ki. Tui sa me. Miss Boihat hi achai e. Na katoh khom hon le lel vala tua hi charging kibolna dinga ama thanopna pen lam bol kit di tai. Copyright, copy wrong umlouna dinga kin kan sah di chu o. Khai. मेरे ख्वाबों में आ, धड़कनों में समा, आंखें जलवा दिखा जोगिया। ओ हो हो, ओ हो हो। मेरे ख्वाबों में आ, धड़कनों में समा, आंखें जलवा दिखा जोगिया। लगनी, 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 लगनी है, तुमसे मेरी लगनी लगी। ओ हो हो, ओ हो हो। लगनी, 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 लगनी है, तुमसे मेरी लगनी लगी। Tau ra, tau ra, tau ra, tau ra, tau ra, tau. Nan jong sa ham boi.